Jundôk maméh, jumlôh phét. Keupeudeuh maméh nyan jeuet peunyakét, leubeh gop phét nyan jeuet peunawa. Ya. Masuk, Pak Eko. Banmandum alasan nyang meumada meunan. Karena judô nyoe pasti akan banmandum na pasangan. Meunan neufeureuman lé Allah dalam Al-Quran surat Az-Zariyat ayat 23. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min kulli syai'in khalaqna zaujaini la'allakum tadhakkarun. Banmandum manusia, banmandum makhluk diciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala berpasang-pasangan. Akan keunan ingat kiban kekuasaan Tuhan. Na inong, na agam, putéh itam, maméh matam, dapat bak sidroe ureueng. Ureueng itam raya panyang tumbang buleuen dara, hanco lapan. Tapi judô, beuna tajida ilée bajadi. Kiban tajida, piôh siat lagée tanda koma, oleh patanda bajada ka pasti. Jadi, keupastian akan nama jaroe malém ngon ayah syedara ma syedara calon suami istri. Judô kon lagée seumeuntara lagée keureuna pacaran nyang alam laén. Bak pike cinta ka beusemi dalam sipatu rasa Indomie. Cinta hana meukri meunyoe ka sepi kép lagée meuruwa. Tapi jeda, harapan sesama keluarga, puturi syedara calon suami keuneuk meutuan. Iban meungulang keu gata, oleh nèk tangga Rahman ngon Bang Malik. Tapi meunyoe gadôh mata peutimang judô, judô nyoe pasti bak bandum manusia. Bék gara-gara tapeutimang saboh cara sibagai koleksi, hana meurumpok judô jadi. Iban, bak lhok geuyue keue, bak deuh geuyue laba, bak dui mumat, bak mangat jeuet peurasa. Nyan, nyan, nyan kon jadi. Nyan, nyan, nyan judi. Oh, keukalapun muka nyang sang-sang jeuet. Keuputra ni peurati bola mata bibintari. Keuputra sidak tupai kata suci. Langsung meudoa murit, langsung lakée, apa nabi berapa mereka. Oleh teman geuh foto si dalam ni. Ipun lam mencadar awai tamu duri, depan ji masker lalu keudon isolasi. Bak det, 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 bukti, det bukti, ka beutôi. Lintah situ hana alu, lintah darat banyak iku, lintah alu hana mata, oh keukalon likot nyang sang-sang cinta biru, oh keukalon muka ka itangen hana ruda. Lalu nama Allah kalau masa judo nak saking keadilan sementara, walau kudu siat, kudu jomblo, susah pikiran, buta-buta. Pulang, pulang bersimpan madi DPA, tamah ia datang melalui dok kata itu. Cak pesan-pesan mula-mula tamah deungon pesan surah sampai teuka di kolong putôh. Bak satu peue dua bèk beurangkat beuh. Alheuh nyan tamong dalam rayuan tingkat dalam sinyawa. Kiban geupeugah, "Cintaku padamu bagaikan buruku yang satu dengan tapih." Tapi tidak melapeh. Yang tidak akan musnah mesti diterjang badai dan ombak terkecuali sendak. Awak deh dideungoe, teuhôi bak duek, leubah bak dong, langsung meusumpom dalam lumpoe nyata. Sigoe rakati saboh rakan biléh, ingat syedara. Sigoe meuci, inoe kana sidroe nyang gaséh. Hingga hai dipeukheun geurabeuet ka lheueh buet lam paya. Nyoe ka lheueh jago kuasai buet meusa-gisa. Ada udang di balik batu. Ulang awak deh bunoe pasai ka meurasa jikaram, awak deh sawo dan muka, awak deh budoh so cukôp leumah leumbot seumana keu nyoe. Iban dikheun, "Budoh sayang ka sawo. Sayang budoh ka sawo." Tapi di keudéh ureueng jomblo nyang biasa santai mantong. Walaupun na seuleuweuet seumeuga, tapi mantong mak anteng keu. Budoh nyak, bèk mak, bèk mak, mak, bèk mak dai. Nyang inti jih peue? Meunyoe judo ngon peuteumon, adak ureueng peuplueng teutak ngon peugisa. Nyang peureulèe peugah kon jomblo-jomblo. Jomblo nyoe hana bahaya, jomblo nyoe hana bahagia. Nyoe uroe akhirat meurumpok syeuruga. Peue sabab? Yaitu jomblo balai peukara. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keuphôn yaitu jomblo beuna daripada ilmu agama. Ngon ileumèe agama tatu'oh meubeuna, tanggong beutôi, tanggong salah. Ngon ileumèe agama tasadar tatuju Allah. Ngon ileumèe agama tatu'oh berkemuliaan kepada Allah. Rugoe ureueng lé beudah nyan ileumèe ngon faedah. Meunan geupeugah Syekh Ibnu Ruslan dalam kitab An-Nahw halaman 14. Wa kullu man bi ghairi min ilmi amalu, a'maluhu marzatun la tuqbalu. Soe-soe mantong nyang meuamai nyoe hana iéleumé, amalan nyan neutulak lé Tuhan teuleubeh dilée. Jiseumbahyang pulai minggu jeuet-jeuet watée, seumbahyang nyan neupeunan seumbahyang ceurapée. Hana dong ibarat sidroe ureuëng meunyoe hana didasai deungon iéleumé, maka watée teuleubeh geupeujeuet lé Tuhan. Meunyoe keudua, hana kata-kata bukan. Leubeh ka bacut dari bacut dah. Oh, ada bayo, ada padang. Ada jak malam, ada urang. Ada kita Arab, kita jawab. Hang lé gob lah meukeudang, ubak neujak, udah neujak wang. Karena masalah cobaan nyoe sigoe jeuet tacok teumampu bagi keu jak beuet. Cobaan nyoe taseulat ie meukeudroe, bék tacuba seumungken kacau. Tapi tasaba that, ie nyan putéh lagée sulam. Memang saba phét, meuulang phét, nyang phét-phét jeuet keu ubat daripada segala peunyakét. Bék gara-gara mita mangat ubé meupieng, meusakét ubé peureulée jih. Nyang keudua, yaitu bahaya jomblo, jomblo geuda daripada amalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng nyang jomblo kepada amalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala meupada gura. Karena amalan nyoe tujuan bak manusia, taseulam lom paket bulan 5 giga. Lom paket harta bukan tuh ganda dan video punya hawa. Nyang dijomblo keu putra, nyang nonton video haba peutuah para ulama. Maka jikalau bak peuncaran sitat haba peutuah para ulama, jiteubiet pada-pada haba peutuah para ulama, jiyueb haba peutuah para ulama, meusileuk saboh video, ayat teulubang tapi bukan. Bak pike-pike, alah, peunonton ayat teulubang tapi bukan. Man video haba peutuah para ulama, alah, 5 giga, sampai singoh beungoh mandai jeuet. Bak nonton-nonton, teungeut padub jaga teungeut ka 7.30. Watée ka hana lé, kuota ka habéh, nyang tujuan sapeue teuma, jak nonton video haba peutuah para ulama. Maka disinan kheueh tanyoe meunyeusai. Pakon ilée óh na watée nonton video takon tujuan nonton kuota. Meunan cit kehidupan geutanyoe banmandum manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa liya'budun. Surat Az-Zariyat ayat 26. Cit tok-tok Allah geuciptakan jén ngon manusia, hikmah jih untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tapi di keuneuk bak pike mantong muda, bak pike mantong teuga, jak cok keuseumpatan untuk tamah harta. Rupa jih, harta nyoe mungken lom hase gét beurasa, kiban cara beugét bansa. Sehingga bak tamong-tamong harta meupiseuk watée ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meudoa watée sakét, meuratéb watée na bala. Seumbahyang wajéb uroe Jumat, seumbahyang sunat uroe raya. Nyang ka keurajeuen droe geutanyoe, ibadah panyang pulai keuluwarga tu. Gara-gara peue? Fatimah harta. Ureuëng nyang Fatimah harta dan seulaweuet ureuëng lagée gula. Wana lagée cacing. Dari phon lahé gila raya meugoe macam cara geuuseuha. Kiban cara geukon nyang peureulée raya. Aseuk bateue janda-janda gob keulawa. Geukon geugak ngon geumeudeh ngon janda harta. Kiban cara geukon nyang peureulée raya mita cak kuasa. Tapi óh maté hana nyang meuseujid teunaba, malah hana nyang neumeusapat na icok lé gob teuma. Ingat teungku, jaga paih hana kèe, jaga paih hana kantong, jaga paih hana bèk. Peue teuma tapeugah keupada Allah Subhanahu wa Taala, nyan keuh amalan ibadat nyang keukai teuma keupada Allah Subhanahu wa Taala. Maka, bèk gara-gara nikmat Allah, tiep dua that-that otomatis tanyoe that lam masjid. Jeuet keu trôk lam syeuruga. Maka tamamai lam donya nyoe seuolah-olah donya nyoe hana tamuphom lé donya nyoe. Seuolah-olah dan seungoh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe, sekaligus nyang terakhir, yaitu jomblo keudéh daripada akhlak nyang mulia. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Adab anggô jimat pada cinta. Ngon adab tu cantik ganteng manusia, sayang ngon hana. Nyan nafsu geupeugah lagak bak ganteng ngon rupa, tapi nyoe akai geupeugah lagak bak carông ileumèe nyang guna. Sedangkan até geupeugah lagak bak adat akhlak nyang teuleubeh mulia. Taingat buet gak bak geutanyoe, tapeutuwoe buet keu gob. Bèk taingat buet gak bak geutanyoe, bèk tapeutuwoe buet keu gob. Karena tuha ureueng keu bak umu, tuha u keu bak wana. Sopan santun kon bèk benci jadah, nyang cit peugah nyang teuleubeh mulia. Tapi meunyoe lhèe boh peukara nyang lé geutanyoe, hana lé jeuet bala peukara, insya Allah bahagia akhirat donya. Walau dipeugah manyang-manyang gunong salak, leubeh manyang gunong sir, nyoe awan seugalak, insya Allah kali nyang ka jeuet peuluwang. Ada peugah ija sawak, bak doi that, iya along leubeh. Tapi meunyoe lhèe boh peukara nyang lé geutanyoe, bak mungkin, bak timang gawi, nyang nyoe deuh bak timang gawi, singoh sigohlom lakat lam nuraka. Karena ngon gawi nyan sép buet syeuruga. Meunyoe dari dunia, hana payah timang gawi, ka sép galah wajéb keu mada. Meunyoe cinta bak pandang wajah, meucit faedah keu cit teuka até. Karena kon gara-gara lagak jeuet keu galak, tapi gara-gara galak jeuet keu lagak. Meunyoe hana galak, adak meucidak han teugoda, tapi jika galak, adak geulepak bak mata sang peuraja. Maka tamita simpanan nyang jeuet tajak u blang ngon peusiangkot. Meunyoe mita jeuet bibi geulak geudandak singoh keuleuban, singoh keuleuban keu ngon balikot. Maka meulah sama-sama nyang tapeugadôh jomblo bak lhèe boh kayang. Peugadôh mantong timang lawi droe. Ingat mantong lanyang teuh. Maka ngon lhèe boh peugah lé geutanyoe, insya Allah banmandum nyoe phon di syeuruga. Walaupun peugah nyan mantong jomblo. Takbir bak jomblo. Datang dulu. Apa cepat, apa cepat? Cukup sekian, kata singkat tuan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita tambah sekalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.